Шупашкарти литература музейӗнче Иванов вулавӗсем иртрӗҫ. Чӑваш классикӗ ҫуралнӑ куна халалланӑ ӑслӑлӑх конференцине яланхи пекех аслӑ шкулсенче тата техникумсенче вӗренекенсем хастар хутшӑнчӗҫ. Константин Иванов ячӗллӗ пӗрремӗш вулава поэт ҫуралнӑранпа 125 ҫул ҫитнӗ чухне ирттернӗ. Кӑҫалхипе ӑна тӑваттӑмӗш хут йӗркелерӗҫ. Чӑваш литературипе искусство темипе 23 ӗҫ пӑхса тухатпӑр. Каласа хӑварас килет, кӑҫалхи ҫул Константин Иванов пурнӑҫӗпе пултарулӑхӗпе ҫыхӑннӑ ӗҫсем нумай. Ҫавӑн пекех Иван Яковлевич Яковлев ҫинчен нумай ӗҫсем пулчӗҫ. Уйрӑмах Тани Юн, Юрий Скворцов, Герасим Харлампьев тата ытти паллӑ ҫынсем ҫинчен ӗҫсем те пулчӗҫ. Студентсем докладсене тӗплӗ хатӗрленӗ. Вӗсем хӑйсен аслӑ шкулӗсенче иртнӗ конференцисенче малти вырӑна тухнӑскерсем. Чӑваш патшалӑх университетӗнчи Анастасия Маштакова Митта Ваҫлейӗн поэзийӗ пирки тӗпчев ӗҫӗ ҫырнӑ. Эпӗ паян Митта Ваҫлейӗн пурнӑҫӗпе пултарулӑхне анлӑн сарса ытти участниксене паллаштарасшӑн. Ҫак поэт пӗртен ентеш вӑл маншӑн, пӗр районтан. Ҫавӑнпа та унӑн пултарулӑхӗ те мана питӗ интереслӗ, кӑсӑклӑ. Унӑн поэзийӗсем, унӑн пурнӑҫӗ мӗнлерех пулни мана интереслентерет. Ҫавӑнпа та ҫак темӑна суйласа илтӗм. Кристина Рузавина Иоаким Максимов-Кошкинский пултарулӑхӗ пирки доклад турӗ. Вӑл та хӑйӗн теми пирки кӑсӑклӑ материал тупнӑ. Иоаким Степанович Максимов-Кошкинский пултарулӑхӗ вӑл ытларах вӑл пьесӑсем ҫырнӑ, сценарисем, сценарисем ҫырнӑ. Унта вӑл ҫавӑн пекех вылянӑ хӑех. Тата ытти зарубежный, вырӑс писательсен мӗннисене, пултарулӑхӗсене чӑвашла куҫарса вылянӑ. Ҫавӑн пекех вӑл Лев Николаевич Толстойӑн пултарулӑхӗнчи мелӗсене илнӗ, Островский тата Гоголӗнне. Ольга Андреева Канашри транспортпа энергетика техникумӗнче чӑваш литературине вырӑсла вӗрентет. Хӑйӗн докладне вӑл студентсемпе пӗрле ҫырнӑ. Ман ӗнтӗ доклачӗ вырӑслах пулать. Билингвизм русско-чувашско двуязычие. Икӗ чӗлхе пӗрле пӗрлешсе мӗнле эпир чӑвашсем аталаннине кӑтартса уҫса парасшӑн. Вулава хутшӑннӑ кашни студента сертификат парса чысларӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Виктор Степанов.